Quando a doninha senta, quando o movimento para, quando as águas profundas do coração, calmas, escuras e abissais transbordam, quando o corpo cessa seu movimento, quando se sente o silêncio, quando a garganta se perde, quando o vazio se aproxima do infinito, quando não é preciso fazer mais nada, quando a agitação sucumbe, quando o corpo já não sabe conter a alma, quando a alma cresce, quando a alma já não cabe no corpo, quando, surpresa, a doninha senta, quando o movimento para, quando nas longas horas não se precisa fazer nada, quando o corpo adormece, quando as pontas dos dedos formigam, quando os olhos não piscam, quando os movimentos se tornam curtos, quando não se tem mais objetivos, quando a existência se expande e quando não se há nada para executar, quando estar é ser, quando se rende, quando a permanência surpreende, quando é difícil ter palavras, quando os olhos se desprendem, quando o vento embala, quando o tempo sobra, quando já não é preciso fazer nada, é quando a doninha senta. Quando a doninha procura, quando a doninha respira, quando é algo de dentro para fora, quando o pequeno se agiganta, quando tudo que importa morre, quando o tempo passa, quando tende ao vazio, quando o vazio se aproxima do infinito, quando o balão infla e quando o ar se esgota, quando se repousa em paz e quando a paz é temor, quando o temor é a forma de paz. Quando se perde o olhar porque não se sabe para onde olha. Quando à frente o infinito vazio avança, quando não é preciso fazer mais nada, quando procurar é inútil, quando ficar é encontrar, quando o imóvel é a mobilidade da alma, quando a mobilidade da alma é o avanço do espírito. Quando tudo adormece, quando tudo é latente, quando tudo no corpo formiga, quando uma poesia lírica nasce, quando nada se há a fazer quanto a ela, quando se está, quando só apenas se fica, é quando a doninha senta. Quando se vive a natureza das coisas, é quando a natureza é um estado de ser, é quando já não se é por querer, é quando o querer nos toma, é quando as águas abissais, calmas e escuras do coração transbordam, é quando a respiração diminuiu, é quando o pulso para, é quando se escuta o silêncio, é quando o silêncio tem ruídos, é quando os movimentos são lentos, é quando a doninha senta, e o vento passa, o mar ondula, o corpo adormece e a alma respira. E uma poética repleta de lágrimas invade a existência. When the weasel sits, when movement stops, when the deep waters of the heart, calm, dark, and abyssal overflow, when the body ceases its movement, when silence is felt, when the throat loses itself, when emptiness nears infinity, when there is nothing more to do, when agitation succumbs, when the body can no longer contain the soul, when the soul grows, when the soul no longer fits in the body, it is then, surprisingly, that the weasel sits. When movement stops, when in long hours nothing needs to be done, when the body sleeps, when the tips of the fingers tingle, when the eyes do not blink, when movements become brief, when there are no more goals,
when existence expands, and when there is nothing to execute, when being is simply being, when permanence surprises, when words are hard to find, when the eyes bid farewell, when the wind rocks, when time overflows, when there is no more need to do anything, it is then that the weasel sits. When the weasel searches, when the weasel breathes, when something moves from inside to outside, when the small grows large, when all that matters dies, when time passes, when it tends towards emptiness, when emptiness nears infinity, when the balloon inflates, when the air runs out, when one rests in peace, when peace is fear, when fear is the form of peace, when the gaze is lost, because one does not know where to look, when, ahead, the infinite void advances, when there is no more need to do anything, when surrender occurs, when searching is futile, when staying is finding, when stillness is the mobility of the soul, when the mobility of the soul is the advance of the spirit, when everything falls asleep, when everything is latent, when everything in the body tingles, when a lyrical poetry is born, when there is nothing to be done about it, when one simply is, when one merely stays, it is then that the weasel sits. When one lives the nature of things, it is when nature is a state of being. It is when one is no longer by will. It is when will takes us. It is when the abyssal, calm, and dark waters of the heart overflow. It is when the breath slows. It is when the pulse stops. It is when silence is heard. It is when silence has noises. It is when movements are slow. It is when the weasel sits and the wind passes. The sea undulates, the body falls asleep, the soul breathes, and a poetry full of tears invades existence. Quando tudo adormece, quando tudo latente, quando tudo no Cuando el corpo viento formiga, mece, cuando el quando tiempo poesia sobra, lírica cuando nasce, ya no es necesario hacer nada, es es cuando la comadreja se sienta, cuando la comadreja busca, cuando la comadreja respira, cuando algo va de dentro hacia afuera, cuando lo pequeño se agranda, cuando todo lo que importa muere, cuando el tiempo pasa, cuando tiende al vacío, cuando el vacío se aproxima al infinito, cuando el globo se infla, cuando el aire se agota, cuando se descansa en paz. quando se escuta o Cuando el temor es la forma de paz, cuando se pierde la mirada, porque no se sabe hacia dónde mirar, cuando adelante el infinito vacío avanza, cuando ya no es necesario hacer nada, cuando se rinde, cuando buscar es libertad, cuando quedarse en agitation succumbs, quand la belette s'assoit, quand le mouvement s'arrête, quand les eaux profondes du cœur, calmes, sombres et abyssales débordent, quand le corps cesse son mouvement, quand le silence se fait sentir, quand la gorge se perd, quand le vide approche de l'infini, quand il n'est plus nécessaire de faire quoi que ce soit, quand l'agitation succombe, quand le corps ne sait plus contenir l'âme, quand l'âme grandit, quand l'âme ne rentre plus dans le corps, c'est alors, surprise, que la belette s'assoit. Quand le mouvement s'arrête, quand dans les longues heures il n'est plus nécessaire de faire quoi que ce soit, quand le corps dort, quand les bouts des doigts picotent, quand les yeux ne clignent plus, quand les mouvements deviennent brefs, quand il n'y a plus d'objectif, quand l'existence s'étend et quand il n'y a rien à exécuter, quand être est simplement être, quand la permanence surprend,
quand il est difficile de trouver des mots, quand les yeux disent adieu, quand le vent berce, quand le temps déborde, quand il n'est plus nécessaire de faire quoi que ce soit, Quando o movimento para. c'est alors que la belette s'assoit. Ondas do coração. Quand la belette cherche, quand la belette respire, quand quelque chose va de l'intérieur vers l'extérieur, quand le petit grandit, quand tout ce qui compte meurt, quand le temps passe, Aproxima do infinito. quand il tend vers le vide, Quando não é preciso. quand le vide approche de l'infini, Quando a gente quand le ballon se gonfle, quand l'air s'épuise, quand on repose en paix, a alma cresce. quand la paix est peur, quand la peur est la forme de la paix, quand le regard se perd, parce qu'on ne sait où regarder, quand devant le vide infini avance, quand il n'est plus nécessaire de faire quoi que ce soit, quand on se rend, quand chercher est inutile, quand rester est trouver, quand l'immobile est la mobilité de l'âme, quand la mobilité de l'âme est l'avancée de l'esprit, quand tout s'endort, quand tout est latent, quand tout dans le corps picote, quand une poésie lyrique naît, quand il n'y a rien à faire à son sujet, quand on est, quand on reste simplement, c'est alors que la belette s'assoit. Quando já não é preciso fazer nada. Quand on vit la nature des choses, c'est quand la nature est un état d'être. C'est quand on n'est plus par volonté, c'est quand la volonté nous prend. C'est quand les eaux abyssales, calmes et sombres du cœur débordent. C'est quand la respiration diminue, c'est quand le pouls s'arrête. C'est quand on entend le silence, c'est quand le silence a des bruits, c'est quand les mouvements sont lents, c'est quand la belette s'assoit et le vent passe, la mer ondule, le corps dort, l'âme respire et une poésie pleine de larmes envahit l'existence. Cuando la comadreja se sienta, cuando el movimiento para, cuando las aguas profundas del corazón, calmas, oscuras y abisales desbordan, cuando el cuerpo cesa su movimiento, cuando se siente el silencio, cuando la garganta se pierde, cuando el vacío se aproxima al infinito, cuando ya no es necesario hacer nada, cuando la agitación sucumbe, cuando el cuerpo ya no sabe contener el alma, cuando el alma crece, cuando el alma ya no cabe en el cuerpo, es cuando, sorpresa, la comadreja se sienta, cuando el movimiento para, cuando en las largas horas no se necesita hacer nada, cuando el cuerpo duerme, cuando las puntas de los dedos hormiguean, cuando los ojos no parpadean, cuando los movimientos se vuelven breves, cuando ya no hay objetivos, cuando la existencia se expande y cuando no hay nada que ejecutar, cuando estar es ser, cuando la permanencia sorprende, cuando es difícil encontrar palabras, cuando los ojos se despiden, cuando el viento mece, cuando el tiempo sobra, cuando ya no es necesario hacer nada, es cuando la comadreja se sienta, cuando la comadreja busca, cuando la comadreja respira, cuando algo va de dentro hacia afuera, cuando lo pequeño se agranda, cuando todo lo que importa muere, cuando el tiempo pasa, cuando tiende al vacío, cuando el vacío se aproxima al infinito, cuando el globo se infla, cuando el aire se agota, cuando se descansa en paz, cuando la paz es temor, cuando el temor es la forma de la paz, cuando se pierde la mirada, porque no se sabe hacia dónde mirar, cuando adelante
el infinito vacío avanza cuando ya no es necesario hacer nada, cuando se rinde, cuando buscar es inútil, cuando quedarse es encontrar, cuando lo inmóvil es la movilidad del alma, cuando la movilidad del alma es el avance del espíritu, cuando todo se duerme, cuando todo es latente, cuando todo en el cuerpo hormiguea, cuando nace una poesía lírica, cuando no hay nada que hacer al respecto, cuando se está, cuando solo se queda, es cuando la comadreja se sienta. Cuando se vive la naturaleza de las cosas, es cuando la naturaleza es un estado de ser, es cuando ya no se es por querer, es cuando el querer nos toma, es cuando las aguas abisales, calmadas y oscuras del corazón desbordan, es cuando la respiración disminuye, es cuando el pulso se detiene, es cuando se escucha el silencio, es cuando el silencio tiene ruidos, es cuando los movimientos son lentos, es cuando la comadreja se sienta y el viento pasa, el mar ondula, el cuerpo duerme, el alma respira y una poética llena de lágrimas invade la existencia. Quando a Doninha senta, quando o movimento para, quando as águas profundas do coração, calmas, escuras e abissais transbordam, quando o corpo cessa seu movimento, quando se sente o silêncio, quando a garganta se perde, quando o vazio se aproxima do infinito, quando não é preciso fazer mais nada, quando a agitação sucumbe, quando o corpo já não sabe conter a alma, quando a alma cresce, quando a alma já não cabe no corpo, quando surpresa a Doninha senta, quando o movimento para, quando nas longas horas não se precisa fazer nada, quando o corpo adormece, quando as pontas dos dedos formigam, quando os olhos não piscam, quando os movimentos se tornam curtos, quando não se tem mais objetivos, quando a existência se expande e quando não se há nada para executar, quando estar é ser, quando se rende, quando a permanência surpreende, quando é difícil ter palavras, quando os olhos se despedem, quando o vento embala, quando o tempo sobra, quando já não é preciso fazer nada, é quando a Doninha senta. Quando a Doninha procura, quando a Doninha respira, quando é algo de dentro para fora, quando o pequeno se agiganta, quando tudo que importa morre, quando o tempo passa, quando tende ao vazio, quando o vazio se aproxima do infinito, quando o balão infla e quando o ar se esgota, quando se repousa em paz e quando a paz é temor, quando o temor é a forma de paz. Quando se perde o olhar, porque não se sabe para onde olha. Quando à frente, o infinito vazio avança, quando não é preciso fazer mais nada, quando procurar é inútil, quando ficar é encontrar, quando o imóvel é a mobilidade da alma, quando a mobilidade da alma é o avanço do espírito. Quando tudo adormece, quando tudo é latente, quando tudo no corpo formiga, quando uma poesia lírica nasce, quando nada se há a fazer quanto a ela, quando se está, quando só apenas se fica, é quando a Doninha senta. Quando se vive a natureza das coisas, é quando a natureza é um estado de ser, é quando já não se é por querer, é quando o querer nos toma, é quando as águas abissais, calmas e escuras do coração transbordam, é quando a respiração diminuiu,
É quando o pulso para. É quando se escuta o silêncio. É quando o silêncio tem ruídos. É quando os movimentos são lentos. É quando a Dunia senta e o vento passa. O mar ondula. O corpo adormece e a alma respira. E uma poética repleta de lágrimas invade a existência. Cuando la comadreja se sienta, cuando el movimiento para, cuando las aguas profundas del corazón, calmas, oscuras y abisales desbordan, cuando el cuerpo cesa su movimiento, cuando se siente el silencio, cuando la garganta se pierde, cuando el vacío se aproxima al infinito, cuando ya no es necesario hacer nada, cuando la agitación sucumbe, cuando el cuerpo ya no sabe contener el alma, cuando el alma crece, cuando el alma ya no cabe en el cuerpo, es cuando, sorpresa, la comadreja se sienta, cuando el movimiento para, cuando en las largas horas no se necesita hacer nada, cuando el cuerpo duerme, cuando las puntas de los dedos hormiguean, cuando los ojos no parpadean, cuando los movimientos se vuelven breves, cuando ya no hay objetivos, cuando la existencia se expande y cuando no hay nada que ejecutar, cuando estar es ser, cuando la permanencia sorprende, cuando es difícil encontrar palabras, cuando los ojos se despiden, cuando el viento mece, cuando el tiempo sobra, cuando ya no es necesario hacer nada, es cuando la comadreja se sienta, cuando la comadreja busca, cuando la comadreja respira, cuando algo va de dentro hacia afuera, cuando lo pequeño se agranda, cuando todo lo que importa muere, cuando el tiempo pasa, cuando tiende al vacío, cuando el vacío se aproxima al infinito, cuando el globo se infla, cuando el aire se agota, cuando se descansa en paz, cuando la paz es temor, cuando el temor es la forma de la paz, cuando se pierde la mirada, porque no se sabe hacia dónde mirar, cuando adelante el infinito vacío avanza, cuando ya no es necesario hacer nada, cuando se rinde, cuando buscar es inútil, cuando quedarse es encontrar, cuando lo inmóvil es la movilidad del alma, cuando la movilidad del alma es el avance del espíritu, cuando todo se duerme, cuando todo es latente, cuando todo en el cuerpo hormiguea, cuando nace una poesía lírica, cuando no hay nada que hacer al respecto, cuando se está, cuando solo se queda, es cuando la comadreja se sienta. Cuando se vive la naturaleza de las cosas, es cuando la naturaleza es un estado de ser. Es cuando ya no se es por querer, es cuando el querer nos toma, es cuando las aguas abisales, calmadas y oscuras del corazón desbordan, es cuando la respiración disminuye, es cuando el pulso se detiene, es cuando se escucha el silencio, es cuando el silencio tiene ruidos, es cuando los movimientos son lentos, es cuando la comadreja se sienta y el viento pasa, el mar ondula, el cuerpo duerme, el alma respira, y una poética llena de lágrimas invade la existencia. Quand la belette s'assoit, quand le mouvement s'arrête, quand les eaux profondes du cœur calme, sombre et abyssal déborde, quand le corps cesse son mouvement, quand le silence se fait sentir, quand la gorge se perd, quand le vide approche de l'infini, quand il n'est plus nécessaire de faire quoi que ce soit, quand l'agitation succombe, quand le corps ne sait plus contenir l'âme, quand l'âme grandit,
quand l'âme ne rentre plus dans le corps, c'est alors, surprise, que la belette s'assoit. Quand le mouvement s'arrête, quand dans les longues heures il n'est plus nécessaire de faire quoi que ce soit, quand le corps dort, quand les bouts des doigts picotent, quand les yeux ne clignent plus, quand les mouvements deviennent brefs, quand il n'y a plus d'objectif, quand l'existence s'étend et quand il n'y a rien à exécuter, quand être est simplement être, quand la permanence surprend, quand il est difficile de trouver des mots, quand les yeux disent adieu, quand le vent berce, quand le temps déborde, quand il n'est plus nécessaire de faire quoi que ce soit, c'est alors que la belette s'assoit. Quand la belette cherche, quand la belette respire, quand quelque chose va de l'intérieur vers l'extérieur, quand le petit grandit, quand tout ce qui compte meurt, quand le temps passe, quand il tend vers le vide, quand le vide approche de l'infini, quand le ballon se gonfle, quand l'air s'épuise, quand on repose en paix, quand la paix est peur, quand la peur est la forme de la paix, quand le regard se perd, parce qu'on ne sait où regarder, quand devant le vide infini avance, quand il n'est plus nécessaire de faire quoi que ce soit, quand on se rend, quand chercher est inutile, quand rester est trouver, quand l'immobile est la mobilité de l'âme, quand la mobilité de l'âme est l'avancée de l'esprit, quand tout s'endort, quand tout est latent, quand tout dans le corps picote, quand une poésie lyrique naît, quand il n'y a rien à faire à son sujet, quand on est, quand on reste simplement, c'est alors que la belette s'assoit. Quand on vit la nature des choses, c'est quand la nature est un état d'être, c'est quand on n'est plus par volonté, c'est quand la volonté nous prend. C'est quand les eaux abyssales, calmes et sombres du cœur débordent. C'est quand la respiration diminue, c'est quand le pouls s'arrête. C'est quand on entend le silence, c'est quand le silence a des bruits, c'est quand les mouvements sont lents, c'est quand la belette s'assoit et le vent passe, la mer ondule, le corps dort, l'âme respire et une poésie pleine de larmes envahit l'existence. When emptiness nears infinity, when there is nothing more to do, when agitation succumbs, when the body can no longer contain the soul, when the soul grows, when the soul no longer fits in the body, it is then, surprisingly, that the weasel sits. When movement stops, when in long hours nothing needs to be done, when the body sleeps, when the tips of the fingers tingle, when the eyes do not blink, when movements become brief, when there are no more goals, when existence expands, and when there is nothing nécessaire de faire quoi que ce soit, Quando a agonia senta, quando o movimento para, quando as águas profundas do coração, calmas, escuras e abissais transbordam, quando o corpo cessa seu movimento, quando se sente o silêncio, quando a garganta se perde, quando o vazio se aproxima do infinito, quando não é preciso fazer mais nada, quando a agitação sucumbe, quando o corpo já não sabe conter a alma, quando a alma cresce, quando a alma já não cabe no corpo, quando surpresa, a agonia sente,
quando o movimento Tudo para, no corpo formiga. quando nas longas horas não se precisa fazer nada, Quando nada se há a fazer quanto a quando o ela. corpo adormece, Quando se está. quando as pontas dos Quando dedos só apenas formigam, se fica. quando os olhos não É quando a piscam, doninha senta. quando os movimentos se Quando se tornam vive a natureza curtos, das coisas. quando não se tem mais É quando a objetivos, natureza é um estado quando a de existência se silêncio. expande, É quando já não se é para e querer. quando não se há nada a É quando querer preservar, nos toma. quando É estar quando as águas é ser, abissais, calmas e escuras do coração transbordam. quando se rende, É quando a respiração diminuiu. quando a permanência É quando o surpreende, pulso para. quando é É difícil quando ter se escuta palavras, o silêncio. quando os olhos se É quando o despedem, silêncio tem quando o vento ruído. embala, quando o tempo Quando os sobra, movimentos são lentos. quando já não é preciso fazer Quando a doninha nada, senta. é quando a E o doninha vento senta, passa. O mar ondula. quando a doninha O corpo procura, adormece. quando a doninha A respira, alma respira. quando é algo de dentro E para uma fora, poética quando o repleta de pequeno se lágrimas invade a agita, existência. quando tudo que importa morre, quando o tempo passa, quando tende ao vazio, quando o vazio se aproxima do infinito, quando o balão infla e quando o ar se esgota, quando se repousa em paz e quando a paz é temor, quando o temor é a forma de paz, quando se perde o olhar porque não se sabe para onde olha, quando à frente o infinito vazio avança, quando não é preciso fazer mais nada, quando procurar é inútil, quando ficar é encontrar, quando o imóvel é a mobilidade da alma, quando a mobilidade da alma é o avanço do espírito, quando tudo adormece, quando tudo é latente, quando tudo no corpo formiga, quando uma poesia lírica nasce, quando nada se há a fazer quanto a ela, quando se está, quando só apenas se fica, é quando a doninha senta. Quando se vive a natureza das coisas, é quando a natureza é um estado de ser, é quando já não se é por querer, é quando o querer nos toma, é quando as águas abissais, calmas e escuras do coração transbordam, é quando a respiração diminuiu, é quando o pulso para, é quando se escuta o silêncio, é quando o silêncio tem ruídos, é quando os movimentos são lentos, é quando a doninha senta e o vento passa, o mar ondula, o corpo adormece e a alma respira. E uma poética repleta de lágrimas invade a existência.